Empieza a reconocer el valor de nuestra hija. No necesitamos recordárselo. La verdad siempre debe decirse y repetirse. ¿Verdad, Irene? Samara no está haciendo temporal. Es verdad. Ella está procurando hacer todo de la mejor manera. ¿No se los dije? Ay, paren ustedes dos. No es porque sea mi hija, pero Samara tiene muchos talentos. El hombre que la despose será muy feliz. Yo estoy seguro que Samara será una excelente esposa. Cuidado con lo que le vas a decir a mi hija. Después soy yo el que tiene que lidiar con una muchacha triste. Y encima pierda la ayuda de nadie. No se preocupe, señorías. Eso va a cambiar. Salomón, ¿qué es lo importante que tienes que decir? Yo siento mucho, Jessica. Si te arrepientes de tu conducta antes del inicio, ahora es mi turno de mostrar mi propio arrepentimiento. ¿Arrepentimiento sin qué? Por favor, Salomón, no me des falsas esperanzas. Vamos, dile lo que viniste a decirle. Que quieres hacer las paces con ella. Ya no aguanto este ambiente. Sí, es eso.
hoy.